¿Me crees si te digo que me hice este pan bien sanito en solo 5 minutos? Y es sin harinas y con espinaca. Lo primero que vas a hacer es picar puñado de espinaca así cruda. Cuando la tengas lista, pasás a un bowl y le sumas condimentos a gusto, una cucharadita de polvo de hornear, 3 cucharadas de avena y un huevo. Mezclas hasta integrar bien y colocas en una sartén caliente formando un círculo. Cocinás de ambos lados hasta dorar y cuando esté listo lo cortás a la mitad y le sumás lo que te guste. Yo le puse una hamburguesa veggie, queso y tomate. Y listo, facilísimo. Espero que lo hagan y les guste.